Tsawra ai nu wa ni, yawng ni ngwipyaw hkamja nga u ga, kabu gara nga u ga law. KBC Online TV kaw na Karai a mungga hpe anhte jawm myit jawm mang yu ga, ngu na ga saw dat nngai law. Dai ni na mungga ga baw hpe, masha a matu aten ladaw ngu na ga baw jaw da re. Chyum laika hti na re, Shakawn Kungdawn daw kaba 90 kaji 12 hta, anhte gaw myit hpaji lu la hkra, anhte a nhtoi chye hti lu na sharin ya myit. Matut na, Hpaji Ningli daw kaba 9 kaji 11 hta, bai, jan a npu e, mada yu yang, gat lawan chye ai majaw sha, gat shingjawng dang ai n rai, n-gun ja ai majaw sha, hpyen majan dang lu ai n rai, hpaji byeng ya majaw sha, sha hpa lu ai n rai, chye chyang ai majaw sha, sutgan lu ai n rai, maka kumla pru ai majaw sha, myi man pa na n rai, aten ladaw hte ang wa ai hte maren, shanhte mahkra a matu byin ang wa ai hpe ngai mu nngai. Ya ndai Chyum laika lahkawng kaw anhte yu ai shaloi, aten ladaw hte seng nna tsun da lam hpe mu lu ai. Ndai dinghta mungkan kaw nga manga, tu matu, hkrung mahkrung, ru maru, mahkra gaw aten ladaw hte tu nga ai, nga nga ai, hkrung nga ai ngu hpe anhte mu lu hku re. Ga shadawn anhte gun rai mahkra hta e expire date ngu ai, shi a aten ladaw masat da hpe mu lu ai. Gade manu dan ai rai timung, aten lai jang, dai gun rai malu masha lang ai arung arai mahkra hpe, mahkra gaw ndai n mai lang mat ai, n mai sha mat ai, n mai lu mat ai, dik lai mat ai, aten lai mat ai, ngu lam hpe mu lu ai. Bu hpun palawng mung dai hte maren sha rai nga ai. Anhte modern out mat ai ngu tsun ai i, rai jang gaw, lai wa sai 10 ning, 5 ning hkan na design ni dai ni nau n hpun mat sai, ya nnan design ning re hpe bu hpun ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai. Dai hte maren sha, anhte masha hta mung aten ladaw hte asak hkrung ai lam hpe mu lu ai. Nkau mi masha ni a matu grai akyu rawng ai hku nna asak hkrung ai, tsun shaga ai, rai nna ka shalat da ai, gyin shalat da lam hpe mung anhte mu lu hku re. Ga shadawn hku na yu ga nga yang, 1847 ning hta shangai ai gyin shalat ninghkring kaba Thomas Edison wa gaw, ndai wan pu hpe e gyin shalat ai. Dai hte maren sha, ndai sumla hte video camera hpe mung shi npawt nhpang di na gyin shalat lai wa hpe anhte mu lu ai. Shi kaga lam law law hpe mung naw gyin shalat da lam hpe mu lu ai. Matut na 1847 ning hta shangai ai, anhte Alexander Graham Bell ngu wa gaw, dai ni anhte lang nga ai telephone hpe e npawt nhpang di rai na gyin shalat da hpe mu lu ai. Matut na yu ai shaloi, anhte Carl Benz ngu ai, 1844 ning kaw shangai ai, ndai wa gaw, dai ni anhte jawn nga mawdaw hpe e npawt nhpang di na, ndai datsi bang na gau ai, power rawng ai mawdaw hpe gyin shalat lai wa ai lam hpe mu lu ai. Anhte a ginra, anhte a amyu sha ni kaw mung, ya anhte dai ni lang nga Chyum laika, Doctor Ola Hansen, anhte a matu gyin shalat ya hta, anhte a kaji kawa ni gyin shalat, ga gale ai hta karum lawm ai, ga tam lawm ai ni law law anhte kaw nga lai wa ai. Rai na, anhte chyum jawng lu ai, chyum jawng byin tai wa lu hkra, rai nna woi awn rai nna hpaw ai sara, sarama kaba ni nga ai hku re. Dai ni anhte KBC ngu ai hta, KBC byin tai wa lu hkra, ginwang ni byin tai wa lu hkra, rai nna buga hpung hku nna tsap rai nna galu kaba wa lu hkra, rai nna lai wa sai aten hta, aten ladaw la, hpaji shaw rai nna, galaw lai wa sai, woi awn lai wa sai, kanu kawa ni anhte kaw nga hku re i. Ndai lam ni mahkra gaw, tinang a aten ladaw lu ai hta e, kaja dik e hku na, masha law law a matu, Karai Kasang a matu, sasana a matu, masha a akyu a matu, gun hpai lai wa lam hpe mu lu hku re. Dai hte maren sha anhte masha pang hku na bai yu ga nga yang, anhte masha hta e ma prat ngu ai nga ai, ramma prat ngu ai nga ai, sakkung ten ngu ai nga ai, rai nna wugup gu ai aten ngu ai nga hku re. Masha langai mi gaw ma prat, shing n rai, ramma prat hkrai rai nna prat tup nga lu ai n rai nga ai. Shi gaw aten ni, prat ni lai mat wa nna, ma prat kaw na wugup gu ai aten du hkra, shi aten hte aten lai mat wa lam hpe mu lu ai. Rai jang, masha gaw dai ma prat, ramma prat, rai nna dinghku prat, rai nna wugup gu ai asak galu kaba prat hta e ang ai hte maren sha, dai magam mubung ni hpe gun hpai na gaw grai ahkyak ai lam hpe mu lu ai. Ga shadawn, jawng ma langai mi, jawng lung laika hpaji tam ai aten hta, ang wa ai bungli galaw ra ai jawng laika hpe dang hkra galaw na, seng ang ai hpaji hpe chye hkra shakut na, sampoi awng hkra sha n rai, janmau gup lu hkra galaw na hte, makam masham lam hta mung ngang ngang tsap rai na, dai tinang galaw ai, tinang ang ai bungli hpe awng dang hkra galaw ai gaw, dai tinang lu ai aten ladaw hpe manu dan ai hku na jai lang ai lam rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Matut na yu ga nga yang, dinghku de sai kanu kawa ni mung, kanam lit, kahkri lit, rai na kagu kamoi lit, kani katsa lit ngu ai, rai na kadwi, kaji kajum lit ngu ai, lit kaba ni hpe jawm gun hpai nga ai lam rai nga ai. Re shaloi gaw, tinang ang ai lit hpe awng dang hkra gun hpai galaw lu na, dai gaw tinang shakut ai, tinang atsam, tinang a myit dawdan ai hta hkan nna, lu la ai, shakut shaja ai lam rai na re. Rai timung, anhte myi Chyum laika kaw hti sai hte maren sha, anhte ndai Hpaji Ningli laika kaw yu ai shaloi, gat lawan chye ai majaw, gat shingjawng dang ai n re, nga hku na tsun ai, n-gun ja ai majaw sha hpyen majan dang ai n re, hpaji byeng ya majaw sha hpa lu ai n re, nga tsun ai hku rai nga. Anhte a n-gun atsam, anhte a hpaji, anhte a kung kyang ai a majaw, anhte dang lu ai, byin lu ai lam n re. Rai timung, aten ladaw ang ai, aten ladaw a majaw, dai mabyin lam ni gaw, shi hkrai shi byin nga ai lam re. Dai majaw, anhte dai mabyin lam ni byin wa hkra, anhte jawm shakut shaja ra lam nga hku re. Ga shadawn ndai, kanam wa tai ai kanam langai mi gaw, madu wa, kagu kamoi, kashu kasha, makying jinghku hte anhte rap rap ra ra rai nna, tinang dai kanam a lit ngu ai hpe chye na hkawn hkrang let, awng dang hkra gun hpai shachyen ja ai ngu gaw, dai aten ladaw na, tinang ang ai amu hpe awng dang hkra galaw tawt lai ai lam re ngu hpe mu lu ai. Dai hte maren sha, kanam sha n rai, kagu kamoi mung maren sha re, kanu kawa mung maren sha re, kashu kasha ni mung maren sha re. Dai tinang ang nga ai aten a magam bungli lam hpe, shakut shaja na lam nga hku re. Dai kanam gaw aten tup prat tup kanam tai nga n re. Aten lai wa shaloi kanu tai ra ai, kamoi tai ra ai, ngut jang kadwi tai hku rai nna, aten ladaw hta hkan na lai mat na re. Re shaloi gaw, tinang ang ai aten hta, tinang a lip hpe atsawm sha kumhpai shachyen ja ai gaw, Karai Kasang a magam bungli, anhte shawa magam bungli hpe awng dang hkra kumhpai ai lam re ngu hpe, chyum mungga hku na anhte sharin la lu ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ya ang nga ai ladaw a lip hpe Karai Kasang hte rau kaja dik e hku na ap nawng kumhpai let, arawng lu ai, sari sadang hpring ai, prat hpe gaw gap let, amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga law, ngu na, Karai a chyum mungga hpe ndai hte anhte jawm myit jawm mang ai hku rai sai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.